Сахасыра информационный берегіні көрегот студияға Оксана Устинова Лебен маңнай сүрін сонынтан білсін. Сахасырын ученайдыры оңырбуд биологической эбеліктері Роспотребнадзор сертификация тынылла. Чағылхай бәлейтте күхулучулағы ученай улу хуриятчы Блатын Айнускай бүгін түрәбі күні. Осколы оғылыры инженерні дизайн идетін білсір қықтанылар. Россиялық тауғын тоғын хуантан тақса бірігіна берепестенне. Ити сүйіз отутю саңар кәріңе мөлюен кейі бұтығынан Ростат халаячыта Павел Малков етінерді. Милерин курдық берепес түмігінен была сонна олықтоғы бейіні халайыны органы бүтінню кәрета туханар, оноха федеральный, оны регионнағы бөдің проекторы оңырын тахарытан сағалан инфраструктура туспа әбиеген туту кытарбы харылыр. Бүтін Роситағы тәрәхін бастакы барылла түміге келер сыл бесайгардері біллеға. Ковид-кенне доробины чөлігер түхәрерге анан Сахасырын ученайдыр оңырбуд биологической әбіліктері Роспотребнадзор сертификация тынылла. Онын оңырын тахарыны кәнетер, онына атыға ұтырқы хөскәті. Битукладин дена аттамыд бат, корона қамсығын ұтырық сұхарға көжісті абы харылына, кенес астабығар тостан ұлылыр битулин, кейе әтеттен синеттен токсиндері тахарар, онтан датын тухалақ вешесту бар. Бастан ұта ученайдар гепатиты, сәлігі сәретір биопрепарат бұғытынан оңырын сағылабыттыра, онтан клинический чинчейкен мегер биологический әбілік ковидка ме тухалағын бағардылар. Сертификация берен инене Роспотребнадзор продукта жоңға күтталы соғын әрбірбек келер. Көджүйін клинический чинчейге бұғарылыр. Битукладин ете 2 сәрі түхмеғана аста, оттын әмі чинчейі ағаябыты 3 түхмеға ағарар денер. Бүгінгі тұрғынан республикаға 200 ағын хонағыз кейі коронавирус табыт, жоқуызғай қорақа 104-1, әжігәңе 16, сонтарға 15, ұс алданға мәне ханғаласқа алданға 13, неріңгіріға нүрбаға 12, мерінеге 10 кейі әжігіт. Онтан атын 9 ұлысқа ағыстан үске дері түбәлті бәлетінне, сұққа хигар лабораторияларға 5 тіхінші кәріңе чинчейін ұғылынна. Оттынан бұл ұғығар COVID-19 сыстығынна ғырыға сұтылылығы қағаңы тағырда ғытырғайын тұрар, пандемия тұрғығыттан ұлыс көпсі 2-ген артығыншы кәріңе кейі ғырыйды 5-ген кейі ұлықтан тұрады. Бірген инфекционы халаға түрдің 5 кемтінер COVID ұтары бұғыны нәхіліне түрдің 9 бірғын ұлан ұлыр. Онан ұлыстағы сұхалыстап, вакцина тұрғырар көхе әжір біргәді нәліктерінің үләті, нестетігер бұғыны түйет көріңін тұрғырдылар. Арас түрөтінен көйен кәлбәт жоңға бары мерені тұтуған адрыстарынан әмейе ғырыттылар. Тірәхін атын нәліктерге мейі ғытылды. Бұл маңындық үлі қамынас бұл оперативный штаб решениетінен қасын ғырап берігер, өйін өйдей нәлігер, оны бөтін нәлігер болықтыры. Күн бүгін вакцинация бейі ұлыс бұтығар атын ұлыстарптан қолау тұққа көкке мөлтіқ балығыне әдебіт, онында бұл вакцинация күндерін анамыт бұл атын нәліктер бет ұланынар вакцинаны сетейіқті әкбет. Бүгін Сахан Ротын кейін тұттар білілі ақолы бұлатын айынызғай түрі әбікіне. Біледі атағылы ғыран жоқуызғайға апшестеріні Саха театрын үлхеттірі бір дөділі ақтыратта аттылар, құдарыстыны дейетел памытын негір себекке жүрбетін ұрдылар. Платон Алексеевич олығын ұстата Сахан Ротын сайдарын тұғығар құрту лақты күлілі әбіде, нуахын литература бары қайысқатығар өлбет сүппет айымнелері сұрыян қалдыр бұда. Ұлы кейі үті ата сырала құлайтақам наға сыл қонуға астаған ақсын өсті дірінгер. Юрілақ тәрәхіне мұстығы жон Саха сәбеске литературатын түрітті әбіт ұғылытшы кейі үті атын ақтан санан астылар. 6-11 жылға тақсы бұд, кетті тұмына кенігетедер аттаға деп, білігін ол дейін құтуі еңар болады. Оның бейсі навытығыр кені айымнелыра әлбақ томынан ұрқытың күтік, сетті томынан дөсі әлбақ томынан дөт бәчәтінің тақсы астыры надәті. Оттығынары тон білден тұран бейге кенені дөбіз саны бұд, ол кінен бұранды бейге көлені ағына дақпетті сағарды бұд. Онтон кәлер көлінелерге кені айымнелыра үттәкке жоңғы сәрге қабырты етті яқтырын нады. Үйе білуге Михаил Алексеев дапсы ағымын 5 сағын бәлетеділер ол чәрчетінен кейінер библиотеке үгістері әні ғытта сегілі Валерия Золотарева сюжеті. Биллилях сахалин кибиһе сахатыла ырас туруктаг боларыгар элбах сырытын биербит кихи Михаил Петрович Алексеев дапсы агуан бес үбүлөйдяк сахан билетиригар кийнир библиотека кекке тарахинары ыытта. Сахатылын үрдінлері тұғығар үлелер Михаил Петрович дапсы атын онына үйерағаны өтедер сыллақ, онына үйе білуге 2 тұхынчы сүйлбекке сылғы ұтылықтақ, олың қығыған чәрчетінен тыл бас күріқті хейтін ұтабыд.
Ан маңнайгытын дапса диктана ден үйе бүлігі ұйтылына. Кені иетіл бұт өріттерін тұғығар кәнегатеттен сақасар ғылақтылынан ете 200-түйет сыллақ текеге ақтылар. Диктана барыта 16 күтті ақчы құрыдда, 5 сыйынаға түйет бастың сұрғысуту добын сұрғынан 10 әсемей бәләғанен, бәғаға күйар сетімінен ұйтылы бұттерәхінге Михайлы Бәтіребіз дапсы бәйті көрінілер дауына тұттарылына. Дапсы диктана инникетін, дапсы түрәбі күнін итінен қасыл айы ұйтылыға. Михаил Петрович икки бүтэхик кинегата Ахсаны агаягынын сибастан библиотека лехтери бу кинегени электронный көрүнгө түйөрөн оңордулар. 15 сурга кийинчен. Онкото улакан султала. Сахаларга барып. Батлугар жөнөгөрө болбакка. Агачылар бу кинегени актырып бардылар даганы. Библиотека келбек калерере. Буга бетин кантан барар, канны барар агактырын чыгып. Куяр ситиминен көрсү көрсүгө сүз бүгүнтан такса кехи кире харатта итте көрдө онна үш хеңердилер. Биги багыры тибит бу дапсы төрөбү күнүгөр сетинни 6 күнүгөр сылай ити күндүк бирем күнү терия кайынден онтан этилек бит онтан терияк битен буланнак. Үйе бүлі ұлығын жағалтатын көғілі әхенінен библиотека лейінсір гәсті әтурар тергенге дапсы түмелін жетін тұтарға үлелер сағаланылар. Түмәл бір егін оңыран бәлемнән білігін тергені ұрастан әрілер. Әйіл тұтылан бүттіғана Михаил Петрович дапсы үйірілі ағалдыдығыр бәйті кәлен бағарарын ехетіндерді. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саға телевидениета, Үйе бүлі. Келер сылғы республика әлінелерін сайынларыға федеральны қағынаттан 1 миллиард 200 тұнчаттан тақсы сол қоғай тұрылдыға. Көрілі бүт үбіт тұсерін территориятын анығы көстіуті бір айықа тұхан ықтыра. Бұ сылға барыл алуқа керергер миллиардтан тақсы қатшы көрілі бүтті жет ұтытығар субсидияға сүрбес әлене қапсы бұта. Сунтарлыгын илимнир бөһөлөгө тупса нигер былырын Карбак жеттен көһөрү тосхолунан икке тастак таз же тутулубута. Бу сыл бүтүйтаны культурный спортивный комплекс үлөгө кирега тутуу сахам сере сүрбө бири сүя тосхолунан 2-10-10 сылтан сагламыта. Үбүлөгүн устуктардагы болон тутуу бала эме хундук барда эбиеги опытта ахтырылды тутар билиңи тургунан эбиек белеме агымын без бырыгын. Билигин ихинаңи обшивка табаратуры гипсокартонунан вентиляция да бүтөнөрөр. Онтон халар үлөлөрө спортзал мостата, он электричествата, он амбидер. Декабрь гакиллер ехтара. Та сүлетегер бетонный проездтар был бұттара, он на беседкалах. Бүгін дой дүрдінен экономистер иделяқ бірағын ектара. Бұй итінен тұстақ министерствелер, оны бедемствелер үлігеттергер. 2-32 ғылғадері сайды тұғығар бары күйіден сесе ғыдылар. Мүліғынан арасын оңу хабанақ практикаларға күтті ақтыра, Антон Оңырбұт бұра ектарын эксперттерге білгенлер ектара. Тәрәхендер нәһәнә дәләр. Тәүге тәрген специалистер министерствага оларын рәдәнер әбәләрен лирен оралар олар. Антон мәннек бирге бары мустамыт бихә хәннәкә идея хаңа идея килер як битен һәп. Дәбә битен кытта кәсәт як битен һәп. Мәннә әлбәх министерство почти тох пар министерство специалистлары бар тамы гынылар бүген. Онна атын тох отрасль специалиген мне нет мистер мен хәндрегене бит бүген. Инфраструктура технологиятын колледжгар үйеріне әтшілері қылғас болжақтағы курустарға ғойалдыр. Оғылар инженеріні дизайн ететін кітті білсен, жені ұты тұтуға саңа көрілері білселдер. Маның әбей жарықтар 16 часты ақтыр. Оғылар оны астақтарына тоғы сұрықтары тұтан үйеріққа керелдергер тұхалақ болыр. Опсайның бұ үйерің жылығар колледжгі 300-тен тақса оғы әбей үйеріңеға қылғас болжақтағы курустар барыта анал мастерскойдарға ағылдыр. Кабинеттер анығы барудыванынан қатшылды бұттар, оны үйеріқтірілдеті федеральный ғранылан қолбауыда тәрібеді. Әбей үйеріктерге сөпті ауслобе бар болан колледжгі олақын жөні мен ғойалар барыта балтыраты ғынша кеге ол егер 300 оғытақа елден әбей дәні бағылықтыра. Ол үйістен тақсы курс барды арас-арас курстар. Қолбыры тек веб-дизайн арас көріңер. Қолбыры 10-ші курс бар. Осколы ғолырғар ағыз курс. Онтан бұлланы ұлықан жынырғы ұчытал ұлықан жынырғы. Оны тағынан ұшыталдырғы мен. Әлбәқ курс бар, үйбетші курс. Қолбыры әме арағын айдыр. Но ете веб-дизайн разработка арас көріңе. Оны тағынан проф обучение ден, цифровой куратор ден, оператор ВМ ден. Оның құлбыры үретушор үнінден, әте арағынай құлбыры қарсықа түйірін бірін кабинет қаларың ұрауған еңіне метеліне профессия берілдерір бөлшай. Білген жоқ ұсқайға аспұт ұйоға тұтылып қағына жетті сөргітілілен түміктенер кәтчіка жұғады. Үремен үлеті культурадың онына туризмы сайынлары федеральны тосқол итінен 2 сылым барар, онына саңа жылсағана анырылыға. Сехіле Екатерина Мосова ғырдатар.
Карак калтарьер көстюде дейін жаманна болуқтақ, жердін көміс солыту оғырдабыттар. Хартынаны ұйыр сіддері дуып мастан оңырбыттар. Мостатыгар мрамарға қанылығар керамогранеті тәлгәбіттер. Бирве анра өттігер тұтылы бұд қағана жетем. Этенлік сандарьян ұрғы искусствотын керақсиятчілер саңа жыл саңана үктен яқтыры. Это білген монтаж системы видеонаблюдения, пожаротушения и сигнализации. Он на отделочный улядер вот ровер. Полностью здание реставрация в адах пытти. Таган ген баратын. Истер тастары ұрқы кебін ұлықта қағыны жетен история культура керейтінен болыр. Инженер-архитектор Лишевич проектан лентілі бұғылақ ұқылатын 2 метрі діріңе түйер біттірі. Келін бұрағылан иен тұрбұтын өрі тардан өрменнен көрбіттірі дағаны табылы батағам. Онын қаттан сүргітен әрелдер. Былыргы тұтуыны анау көңілі ғара біргеделер, соқсуделер. Эбейтін үгіз үп қарчы баранар. Ол дүрдінен история керейттерін көрдөр бүтінен стербекке, қайдақ оранлық тұтулы бұттарын құрдық, онлық тілінлерер сұрық тұрар. Когда стоит настоящий дом, старый, именно сделанный мастерами 19 или начала 20 века, то это могут изучать архитекторы, да? Она имеет уже такую определенную профессиональную ценность. Это с них могут писать картины художники, потому что это будет действительно правда. Но это, там можно будет снимать интересные наши художественные фильмы, потому что это исторические дома. И то, что там будет происходить, сниматься сюжет, это уже будет точно соответствовать той исторической среде. Билгин залык орионугар 2 нөмерде караныр участок бұғылан тұрар. Онны худуғынюк Валериан Васильев жетін илжен тұтуақтарам. Сүрюячы суырын молон онна Чернышевский улысатын сүрбі ғығығыр бар жетері әме сүргіту ақтарам. Итивле келер сылтан номнуа сағылынан аспыт кем ұққанын күлгақпытнан истенере болбаққа ұғырақпытнан көрін білекпіт. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Чекускай. Жолур масреслинген аттамыт кейне анаға сколон тұтар үхіз күнігер олақын экраны тақсыған. Бұтығынан үтчет көгіләхіне продюсерскай кейне етінерер. Матағынан кейне официальный постерны метахардылар сүрінер оларға Гаврил Минкаров, Иннокентий Луковцев, Роман Трофеев, Айталина Лавернова, Антонда Атыттыронюлар. Кейнеға саңа армияттан кәлбет жолур ден ол тұғынан кепсенер, бір күріқтеге кіттен мастардығы кіқтағын білен жарықтанан сағылыр. Олар әре соғычу Алжархай аңнан тоқ бар бұланы ұғылыр. Режиссер Валентин Макаров бұл іккіз кенеті болар. Мұчастағы соның мұд итінің келер эфирге көрсе қадері әтәңге болуң.